Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, +9:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras 14 minutos karon nga adlaw Miyerkules Petsa 2 na kita Totoy Ray bulan sang Abril Dos na kun uno. Uno pala. Tulog na kagalit. Petsa 1, Martes. Miyerkules. Doon nagkasala na ko.
Karang adlaw Miyerkules. Petsa 1, sangko na kita sa bulan sang Abril sa tuig 2020. Bali, ikatatlo ng adlaw, sumugod nga ginpatuman ang Enhanced Community Quarantine. Sa Martes naman ng edisyon sa inyo sining nga paratuntunan, sa unang petsa sa bulan sa Abril, sa kinandang liwat naman naton nga mangin kabuinog, ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team, aton sining nga mga correspondent, sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton sining kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sinimata kadulungan oras sa kagabiyon ng aton sininga Patrol 3 na para patrol. Kaya na panagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat bantayan. Ato naman liwat timusuan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Para si Aksyon, John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nani Kirao. Ang aton mga pagbantay sang pinakaulihiman. Nga update sa News Center. By the way, dito sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, obdal magkita sa aton sining nga mga technical partner, ha? Ang ato nga pagbantay sang pinakaulihiman nga mabalita, update sa balita nasyonal kag international. Ang ato nga pagbantay sang COVID-19 update sa News Center. Bulog nato na puwersa ni Aksyon An Defensor, back to back kay Aksyon Eden Aboso. Opda magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, broadcast engineer Nermar Madera. Backup din ato sining IT expert Sir El Rey de Tibios. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Talok, Syudad sang Bago, si broadcast engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kirandan opdan makita sa aton sini na mga tagparamati sa Bilog nga Negros, Occidental, Oriental, even sa Panay area. Sa kinanda ni Sulagat ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ko sa labing isa kauras, 10 minutos nga pagpangalagad inyo pala tunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ako na nga ba sa ato sining nga pagpalagad ginadulong sa iyo sa karuan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalansi sa sistema sa atong sining nga lawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, ang sobrang kolesterol, ang sobrang uric acid, ang sobrang asin, ang sobrang katambukon, ang sobrang creatinine, acid, constipation, kag iban pa. More on this, nano pagit ang dugang ginahatag ang benepisyo sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text. Pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Crispin, Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisada ng botika sa Bacolod kag Negros Occidental.
Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Standby ka mo dugay kay tawagan naton si Mayor Gelson Tobillara, ang mayor sa Banwasang San Enrique, kay may gusto ro sa ngay palabot sa mga tinubagano, no? Ang mga isyu bala nga nagalagaw dira sa iya nga banwa nga kuno ang isa ka pamilya ginahatay tag 1 kilo, tapos ang bugas itom. Worst kay ang ginapanagtag kuno nga uga may may ulod. Wala gusto ka iklaro ni Mayor Gerson Tobillara kay before kita nag-program pungko karong gabi, nagtawag isa sa ato kana kayo isa ato nga kung pwede matagaan mo sa tsansay kag tiyempo bla nga maka-explicar sa mga tinubaganon parte sining mga gluwa sa tagtaganay bugas kag uga, no? Dugay-dugay si Mayor Dr. Gerson Tobillara. Kung naman tayo, check tayo natin sa Liga Patrol 3 na bara Patrol. Standby sa mga report kaya gikan sa ito sa nga mga correspondent, ha. By the way, hasta lang kita alas 10:30, ha. Nagsugot na timprano pa. Tungod sa sining COVID-19, nag-adjust man sang oras ang Aksyon Radyo. So sumugod karon nga adlaw Abril 1, magasugod na ang Action Night Patrol alas 9, kaya magatapos sini alas 10:30. Isa ba gyapon ka oras kag tunga, no? May mga adjustment para mediri sa programming sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay? So check na rin sa Aksyon Jan Diaz sa Patrol 3 na bara Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. O iba yung gabi kay Parico Albin Velasco Cuenca, no? Hidla man ko kay retired lieutenant, no? Retired police lieutenant, my good friend Albin Cuenca. Kuna hidlaw no kusmigo kuni. May gabi dira kay Mrs. ya, kag sa kabataan ni retired police Lieutenant Albin Cuenca. Isama ni sa mga lagting investigador sang kwan, sang kawayan sang hindi pa sa nakaritar sa serbisyo, no? Isubong retire na si Police Lieutenant Albin Cuenca, tiyang iya sining ulo do freezer eh. Tauhay pa sa pulis kay nga wala na sa pulis mo. Hindi na sa pulis, I mean, no? Balik sa pangabuhi nga sibilyan. Okay? Standby, ha, sa aton sini nga mga patrol unit reporters, sa aton mga correspondent. After sa report na action dyan, tagaan taligwa kag tsansa si Mayor Tobillara sa aton sini nga program, no? Si Toto Jeremy Janlu Araman baw katanaw ka man Toto Jeremy Janlu, isa sa mga tag-iyas ang sakadas na wala sa 9th Street Food Zone, no? Gamonitor si amigo ko Jeremy Janlu and family. Check the section dyan Diaz sa Patrol 3 na bara Patrol. Sitwasyon sang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yan sa action dyan Diaz sa Patrol 3 Observation Report. Patrol John Pescavin. Ang gabi sa Erika sa tanan nga kaksyon ang patuloy live na live karon na report diri kay area sa Yapon ang barangay Handumana. Ang reklamo kay Kapitan da nga way ga panagtag bugas. Oh, perfect. Nato do ginimo ko nila artista nga do nagasuti kami ang probinsya. Tuloy kita si Kapitan ano, siyang kapitan sa barangay Dumanan da? Danoy? Si Kapitan Danoy, kita kapakita si mo da? Ano ka gila pa din ang bigong ko kapag itay siya sa pinakamazuna. Dito ay kaya ka Ano yung budlay bla galing Kapitan Danoy bla usa kay kag budlay mga kapitan niya interview kapag taon blaw. Gani? Kakapon pa din nga balik-balik ko sa Nerek. Sa kay Kapitan Danoy? Kapitan Danoy, ginatawagan sa Ramon. Why siya ka tiners barangay Oliao?
Gamba ko no, galibot sa kuno kung diin ko sa zone iga pa nag-or na may gina-check actually. Araw naman nga libot nga siya gigalibot kay di mo na siya galibot mga BHWD, mga BHW mga nagkag mga kagawad na nagalibot dai. Amo na gani, tigaling kay kita ginareklamuhan kita ka mga pumulyo kay tiwala sa ibang nga medyo paksura jo makulo di na ginakagtuan. Oo. Di kinakita lang kanato nung gusto ganito ni ato niya nga masabat pala ka barangay. Iti barangay ang maka-expectar diri sa mga pumulyo diri sa area sang barangay Dumana no partikramo sa nag-monitor sa aton ginaulat nila karon nga gabigid ang sabat ni kapitan. Amo na nga tiniran diri nato nalikita bigay na asutsos ang gabi tubtob sila nga tinion. Ari kita diri kay ginalambiyong naton kundi may nagapanagtaganay diri kay makuhaan sa statement bala. Gani man. Galing kay ti karon nga gabi do wala gyapon ang iya diri ka presensya ti ang bako. Was guro maayo guro agahan na naman sa kadto Andre ba lang sa aga madakpan sa blaw. Mas may pa nga suggest ko nga kadtuan sa Kapitan Danoy kay hindi man ni makit-ani kon ano nga mga oras dapat la 5 sang kagaon ko kadtuan na sa da alas 4. Kag tiniran nga daan no. Mukap ma tinala kami di para makapro pangapit niyo. Okay ti problema way may makasabat nga iban sa lang man sa expectar blaw. Tiki ikaw lato, mga gabi sa tanan nga naga-monitor ang sound system ni Day na yan ang base sound system ang ginapabatian sa Dumanan? Sobra naman ang ilan ang ginapabatik ni Kapitan ginatago-tago tanang ganini. Ganiti, ang kay nato nag-report kung bako yun na yan yung nalabing sound system yung kag-echo tadi. Gani man. Di ba yung gabi? Kung ginapabatis Kapitan Dano sa Dumanan, bikap sabat ka man, di kayo ka man ginadingutan di sa pagsabat sa mga ginapatok-patok, ginaiso si mo da. Oo, kita ko nga nagalaga sa iya kasi para na makataga sa San Simpo, mako mo sila di matinere sa Dumanan na mo sinura sa curfew naman. Is Kapitan nga ni Dano, may kasuplading mo ni usaman mo. Oo, tigil na pa itaasa naton. Amo naman lagi na ayo tani siya bala nga mabatian ang iya tingog. Kaya hindi man tanan sa Dumana nagareklamo mo. May pipilalang man tikton sa gamay naman gurong expectar. Base pa lang bala nga malabot pero makata explanation. In fairness kay Kapitan Dano, itakaan sa ligwa kag iatag ta man ang microphone siya eh. Oo, amo man tayong pinakatinutoy kay Klaw ay man karon nga isan to ka side ang gaan aton sa kaya yun na nagsunerek, no? Kita dali sa radyo ya, fair and square tadi mo kung sino ginareklamo, ginapasabat naton. Oo, tiyan mo ba naton plan o katani? And for example, kangay sila tabok sa rekay na ngagin may ginulangid sila tablang ang purok opisyal sa area na sang zone 6. Reklamo nila nga mo ni ko na nagpanglista. Tiginin mo naton, automatically, pasabat naton ang sunerek ang purok president nila sa zone 6 na si Ma'am Nena o Nengfe Rabanillo. Okay, Nengfe Rabanillo. Pasabat sa naton. Ano mga aligasyon dre matuod ini kung hindi area sa sunerek. Son sa ginraise kina ni sa isa kang president. Wala siya nakakanton kaya ginamba ko ng isla ko yung balay. Ano ang justifications ng purok? Ako na pagka-intindi sang Forest of Lapor, tingado na siya. So, ang gusto ko lang din mabalaan, no, sa management sa aton na DSSB, ano ang clarification sa Forest of Lapor? Kaya sa nakita ko, subong, bilang isa ka purok chairman diri sa Sunsik, sa barangay ng Dumanan, halos dire pigado, kit. For example, isa ako ka OFW, purok chairman diri sa Sunsik, sa barangay Handumanan. Ina-admit ko OFW kung ako ang ako nga balay. In-example ko na, ako ay para klaro na sa tanan bala, sir. Kay ginaklaro ko na, oo, admit ko ako akong balay. May gamay ko nga negosyo, nag-close naman subong kay parlor, commutation lang ko. Tapon ba na, alat na subong bago lang na ay, stroke na siya. So, wala naman kami punto. So, umot ko silingon sa DSSD nga ilang representative nga nagalibot, hindi ka basta ng lista lang, interviewon mo ang unod, ang tagbalay kung ano klase kada. Hindi ka magtanaw sang balay nga dako o kung ay nga balay. For example, ini mga tricycle ni, mga tricycle ni, aragin butang na nila sa clarification mo. Kaya karon may balay sila, pero hindi nagali-ila, gintugyan lang na sa ila na. Kaya mo na, subong nga hindi mo ma-avoid ang tao nga mag-ibuan sila, kaya tukod gani sa sistema, panakita, tapos tapon kagina namatag sila dito. Ginliyong na nila. Siyempre ang bilog na pumuluyo, kaya tungod na wala pa man ka-provide ang aton na barangay, na wala pa na pangatag, siyempre hindi ma-avoid ka ang mga tao, galain ang buot, kagahawat-hawat sila nga magdako kahan sa ila. So, kaginag,
ayaw gid ko kay Kap, kasi lang ko Kap, iklaro mo lang sa ila nga iyan isang DSSD kapsta. Wala ilabot ang barangay kag ang puro chairman. Ang mga official. Kasi hindi ko gusto, paabtanan nga basol ara sa amon. Gusto ko lang chairman sa amon, na nagapangabudlay kami, kag gusto namon ang tanan makaabil gid sini nga food box sa gobyerno. Karon wala ta mahimo, kami nga puro opisyal, kung anong order sa amon sang nakataas sa amon, sa amon kapitan, amon lang ang sundo namon, hindi namon pwede supakon. Karon kung gusto man namon maghatag, wala na kami sang extra nga ihatag. Amo na lang buot ko silingon. Clear na to, ma'am. Ining reklamo nakabaton, sir. Actually, may mga nakabaton, may ara nga wala nakabaton. Kaya klaro gid man nga pila ni kahapon pa ready. Hindi namon occupy mahatag. So kung anong ara sa listahan, amo lang ang ginatagaan namon. So amon ginatan-aw subong nga may ara man nga daw makahulat-hulat pa man. Tingin explain namon nga basi may second batch pa man kay kagina nawagiwat ang DSSD sa aton nga DSW. Nga ang wala natagaan subong ipaluat nila buwas na naman. So kaluyan nga may ara. So meaning, ang paglista, DSSD na lista sa una nga natagaan. Sa una nga batch. So, Ay, katuwa iya ka barangay. iya sa barangay, oo. Pero ako, nag-assist lang. Nag-assist kami, oo. Ikaw mo nag-lista. Ang nag-lista ang DSW man, Ang barangay na yan. o ng barangay, o. Puro kabisa ba dito? Wala nga puro ko. Oo. Official. Official, oo. Pero clear lang, wala iya magigpili. Wala sang may ginpili, oo. Correct. Bali, ang ginpili na siya, kaya ang clarification gyapon, tricycat, vendors, kag construction worker, kag may ara man da ang mga senior citizen. Actually, subong ang nag-abot diri sa amon, nga listahan, nakalista sang DSW namon, senior citizen mostly, tapos may ara pagid nga nakaligtaan ang mga ang DSSD nga wala man na lista, ginlistan aliwat sang DSW. Ano na lang imong ayo sa taga-Purok Zone 6 para maplastar ka klaro kag di ang Purok official nga nagabulig lang. Oo. So ako sa in behalf no sa aton nga barangay bilang isa ka purok official nyo diri sa Zone 6 no. Nagapangayo ko sang kasaylo pag-intindi sa amon nga purok official kay hindi ni namon hungod ang natabo kag ginakasubo ko nga tanan wala natagaan. So ako nang ang gusto ko tani nga kung pwede tanan kamo matagaan kaso lang kapalo lang kami sang instruction sa aton punong barangay. Madamo gid nga salamat ngayong gabi. Actually, kabatihan ang chairman sang Purok Zone 6 barangay Andumanan. Sugad sang Bacolod. Klaro, nga sila ay actually assist gid lamang. Correct. Iningin na sila mo na dyan nga wala matagaan ng ibanda mo ni ang PODFAC ali sa syudad? Yes, actually. Gusto na kay ang actually ang nagakuan sila, ang nagalista sila sa kung sino matagaan sila, yung DSWD mong ang social worker da. Ang atong mga daycare worker Blackson dyan. So kung sino dira yung matagaan kag nalista sang DSSD o sang social worker, amo nang tagaan ti gusto lang ba sa puro opisyal na nga interview mo nga wala iya labot ay ang barangay official sang barangay Dumanan in fairness kay Kapitan Danoy kag wala man day labot ang barangay official or puro opisyal sa tagtaganay kay may kontrol sila nga lista ka nagapanglista sila ya DSWD social worker sang barangay. Yes, actually. O tiyan mo na sa amon, tumula mo na mag-speaker naman gani sa amon man nga barangay sa Panokoy, na kung sino diraya ang nalista sang syudad, biyan kontrol na isang barangay mong action dyan, ang nagapanglista daya DSSD, siya mo na sa lingko bala, kung sino diraya madibinasa, bataga, anti, matulong nila dyan hindi, bala? Yes, actually. May punto man to puro opisyal kag interview mo, kasi kung to, may punto man to mo puro opisyal kag interview to. I mean, may rason man siya, bla? Kaya sa totoo, na silang tagtaganay ni sa mga isang food so, ang numero 1 nga laki ganggid, ang mga nagkapanagtag na nga taga DSSD action dyan. O to si action dyan, tungkol na sa DSSD, no? Di ko na kontak na mag-action dyan. Sa totoo na nga muna, inaya, sa luya kasi hindi na sa mga nagadeliver sa food packs na, kung hindi sila alakigan, ginabuyayaw na sila, ginapasipalahan action dyan. Yes, exactly, sir. Kamu tong ila, DSSD ang nagalistagid. Kaya gusto na natin mag statement bala ang barangay kung ano rin yung disposisyon. Sino ka si Kagawad na ito lang? Kagawad na ito Jan? Ay, yung Kagawad na ito, actually. Okay. Muna siya analigad bala, ang may isa ka campaign, may kampanya. Gagawad may gabi, action dyan sa Action Radio, gali. Mamangkot na kami, ano ang mayroon kang idea with regards
sa distribution ng food packs. Kaya mo na yung pinaka-concern sa barangay, Blau. Oo. Ay, ito ko na, nung sabat ng barangay, sa mga kagawad, actually. Ang barangay, handumanan, nakapanagtag na sila yung kwan pack sa mga constituent nila? Yes, Ivan. Aris kagawad. Kagawad naka-start na gidman pa nagtag. Sa amo na balaan ho, nagsugod na, pero iyan asang kwan, iyan asang DSSD pangatag. Pangatag. Oo. Ang kagawad, barangay, Ivan. Ang sa barangay, wala gid kami ideya. Wala kami ideya, gid. Oo. So, naka-start na sang pangatag niya ka barangay. Pero ang amo niya nga nabalaan, subungan niya na panghatag, iyan naka-DSSD. Di kay DSSD. Kagawad, i-clear ko lang, kahit Ivan, nagreklamo, ang Ivan, kung wala natagal, mas kagawad or kamo nga mga kagawad, maidiya kamo how, paano ang process nila sa barangay? Ang sa barangay, wala man kami ideya kung ano ang proseso sa pagpanghatag. Ang sa DSSD, according sa nabalaan namon, ang gapang lista to mga teachers ang kuan naton bala sang daycare mga daycare worker naton daycare teachers. Amo nang nagpamista. Oo. Pero ang nagawander gani kami kay nga kagamay lang 808 lang ka 800 plus ang bintagaan. Saan dumanan? Maging yung sa district. Pero may idea ang kagawad, pilang household saan dumanan man? Mga 7,625 Household? 7,000 Household na. household na siya. Pero ang nahatag is 800 plus na. 800 plus lang. From the city. Kani so, ang rason ito, wala pala na met pa yun ang deadline sa pag-submit sang listahanay. May lapses sa pag-process? Oo. Sa diri sa part sang paglistahanay diri sa barangay. Ang barangay galing mapasa sa DSSD. Oo. Kaya ang DSSD daw naghatag sang task sa mga daycare teachers. Sa barangay? Oo, sa barangay. Amo na sila mangita. Meaning, on your side, kamo ang nakalaan sa mga kagawad niya, may lapses galing sa barangay nga wala galing na... Wala na meet sa deadline. Oo, wala na meet ang deadline. Napag-submit nila sang list ng mga ngalan. Paano nga may 800 lang to pass? Mula na yung agaw? Amo lang na siguro nakasulod before sang deadline. So, matabo ni kagawad, simula yan, i-suffice or ang tanan nga kulang, dapat barangay ang mga dugang? Pero ako hindi ako sure na maano din sa sang barangay. Kaya ang pag-meeting naman kagina, ang treasurer nag-report nga ng mga 1,300 plus ang tax nga ara sa bunda sa barangay. Ngayon ay barangay na budget. Meaning, ang 1,300, amo na ni panagtag lang. O, amo lang na siya. Kaya amo lang Kaya matabok sa iba niya kagawad. Pero ang sa kay sa pag-meeting naman ganun, klaro, kung dito kaya kagin sa treasurer, nga ang PWD, kag ang senior citizen, nagpagwa kami yung budget. Okay. Nga para sa ilaman nga 1% nga budget nga share nila sa ira barangay. Say mo na komitiba kagawad? Oo, sakon. Oo. Sa pag-meeting naman do 2 weeks ago. Pero yung komunakasyon, Eric, galing komitiba, yun ang senior citizen man. So nagpagwa kami niya kay do 237,000 para sa PWD kag sa senior. Nagpagwa kami dito nga 118,000 something. Oo. Nga nagamba kami nga daw i-direct purchase magpagwa. Ano kami to sang last special session namon. Magpagwa kami tag 45,000 do ka cheque. Okay. Tapos amo na sa ibakal sang bugas. Para sa senior citizen. O sa senior citizen kag sa PWD. Meaning, separate ka mo yagin a lot para sa ila. Oo, nga para lang gid sa ila kasi ila man budget mo. Okay. Kasi sigurado ko nga hindi Malukap. hindi siya matagaan gid sa tanan nga miyembro sang PWD. So, other than 1,300 food pack for household, may ara separate sa PWD. Oo, may ara. Kaya mo tagaging question namon din sa treasurer kundi inayaya ang gidbakal nga bugas para sa PWD kag sa senior citizens. Anong sabag? Wala pa kay baklon pa sa ato ya daw 1 week ago na nga na aprubahan nga ipagwa niya kwarta. Ano natabo kagawad when you say nga wala idea ka mga kagawad man sa ginobra sang amo ni nga paghalos ng barangay? Ang ang sistema sang pagpanghatagay sang iyan ay sang barangay nga kung wala kami idea. Amin si kapitan yang gabala. Oo, si kapitan na siya na yung gaman sang kontan. Sinong ga-assist sa iya?
ang mga BSW ako mga workers sa barangay. Pero supposedly, as kagawad, may idea ka mo or anong inyo role subong? At wala man kami na-inform. Ang role niya naman, though, halin sa pag-start sa pag-implement sang sang curfew, ara kami kadagagin, nag-rubing, nagaymo na lang kami isang amon nga, on our own way, nga makabulig mo kami implementar. Mas kapitan, way ga coordinate, Ang kasi niya, sa amon niya nga pag-implementar sang curfew, though 14 days, Oo. nga kadagag ara kami puli kami yung mga Kami si kagawad si Naida, hindi pero mix na gabi. Si Kapya. Si Kapya. Sika para man sa sa barangay siguro. At yan naman, ang mangkot ni Action Eric, si Kapitan, ka-coordinate sila or wala? Ano? Wala lang kakatulong kami sa barangay. Actually, nakakatulong kay Kap, nag-suggest mo kami ng amo ni Moon. Pero sa inyo, Si Kap kalibot man, magkorpyo o maglibot ang kagawad dyan, upod sa way. again, si Kap, ga sa inyo, ka-coordinate or wala? Wala lang. Pawala lang. Patawag lang siya meeting, ma-meeting kami. Basta meeting kami na madugang kami, Pero kung mag-curfew, kalibot mo na yan, si Kap, dari ka po sinyo, kabantay de. Wala ko kita kay Kap. Ang siguro nakalibot, mas wala kami dyan nagkasugat anay. Mo na problema. Kasi hindi ko ni kagawad lang masabat ang tanong, hindi mo lang ang Balo ka sa prangkahon taga dyan. Oo. Sa totoo ba, sa prangkahon taga da, ang majority sa kagawad ni Kapitan Danoy. Gani. Way ga isa sa iya. Oo, anom. Anom, no? Sa anom, dala na si kagawad, giniterview mo. Kagawad, gani, hindi sa saan dumanan? Pito. Oo. So, Ano magkakontra kay Kap, isa nag-aapin. Oh. Tama na, Action Eric. Ang SK, ikaw SK. Ang SK na kontra mo na kay Kapitan. Ay, sa tupad ko. Si kagawad ka gusto doon wala na. Si SK chairman. Ay, tupad ko si SK. Oo, si Miss Beautiful. Si Miss Beautiful ko na balik sa Eric. Siya. Pwede din may mo kasi wala sa idea in coordination with Kapitan. Gani, amo nang budlay basta gani gainawa gani. Kag bagay na yung council tapos kina Kapitan da. Ani. Tanawa kami sa barangay panukoy kay isang council kundi ka smooth lang. Actually, na to the point, maguro, nga, may kulang coordination. Pabalo ka naman. Balo ka kung storyahom ng ang mga kakagawad, pati ang iskeda. Ang problema dahil hindi sa ila, kundi sa kay Kapitan. Oo, tiyo mo ni, wala. SK, ano sa SK, mayara ka mo, o wala ka mo program, o kabalo ka may diyan, wala? Wala ko ni, actually, nagpagawa ko yung SK fund. Pero 500 lang po siya ka pack of hygiene kit ang amon nga naligop. So ginhatag to siya namon randomly sa mga kapurukan. Especially dito sa babaw nga hindi sila gidya malambot o ginlambot to sila namon pero katagan sila random nga kay because kung house to house namon ang babaw kulang ang 500 gidya. Din random lang namon panghatag sa mga tao. Sige, kagawad si Naida. Kagawad ano ginisa na yung isa? Wala na. Kagawad sila na, kasi majority kina. Si, ano nung pinito ni SK ganina, lipat ko, chairman? Ano ko nung last, ang full name ko na balik sa Eric? Jericho Malagsik. Oo. Kagawad na, ayun to yung kagawad namin, itong intention. Kaya malo ka naligid ako sa kagawad din sa nakita. Kagawad Jojo, to nag-share, no? Si kagawad Jojo, nag-share sa picture. Kaya picture sa kagawad, I don't know sino ang naglabuga, ito wala. Pero nag-post si kagawad Junaida, may gin-post sa gate mo, no? Nga naka-self-quarantine, o naka-quarantine. But silingon to, no preventive measure nila, nga tanay, hindi wala may magsunod sa balay. Pero kabalo ko si kagawad niya, gatiyog niya. Hindi, tapos bata ko nga frontliner nga nurse. Kasi niya nanay, hindi ko sigurado. Kaya ko yung frontliner ko kasi kung ang makato, di malap na, tapos kung may ara ka, ako na pala. Pero din-apprehend na nga daan. Gani. Sige. Sige, thank you again. Kumain gabi, ang aman yung sitwasyon dali. Regards lang ko na kay SK chairman, kaya bumatik sa Sakso Radyo mo. Sa ginamanong-manong, ako Jericho, Jericho, no? Sige,
Oh, sige. Sadya ni no ayo. Ati wala na, mama. Ati ano kamusta ko nung kuan ang tagtagan sa kuan natapos na gyud mo pa? May pa ano Japon? Sa Pahanukoy? Ha? Sa Panukoy natapos sa tagtagan ay Panukoy sa Mandumanan? Ay, ang Seryoson Zone 6, si Purok Chairman Pina, ginunta to nila panagtag. Kinaubos naman panagtag. Kaya iban nga wala ngalan, wala lang yung ngalan, dito wala to naman ang second batch, posible, isang DSSD ba na? Oo. Wala to talaga si Kapitan magsabat na, kung may chimpo si Kapitan, pinitay, pwede mo siya kakato, di sa Aksyon Radyo, kung panawag sa Aksyon Radyo Oo. Anyway, no, ang sitwasyon, correct, ma'am. Sige. Alam mo lang pinakamadali kasi ito sa area. So, parang kasi naman. Gayong kagi daw? Sige, mama, wala sa problema, kundi inug pumalay ang sarek. Ang abi mo kung may nag-isa, dati ang ma-affectuhan sa totoo na pumunuyo gid. Umuloy agad, no? Magkasunod ito sa sir sa mga naman. Rekta sa ating mga latang limot sa Bacolod Action Randy. Sa pinatagpuan sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Jan Diaz sa report live dara sa Barangay Dumanan. Tiyan mo na problema da kay ang kapitan dara kag ang halos majority sa barangay Kagawad Sandumanan why nagaupod kay kapitan sa iya nga mga programa da kay do ginatanaw man sang iban sa mga Kagawad majority nga hindi man amo sadya gini mo gaway ang kapitan sa mga Kagawad da including ang SK no. Si Kapitan Dano, nagligay kahapon pa na pangita sa Aksyon Radyo. Hindi siya makita. Tamo ng problema, gid, no? Nga dako. Ang mafiktuhan sila dira, especially sining tagtaganay, karon sa mga PAX di kag sang PAX man sang syudad kag sang barangay, ti araw ga reklamo ng ibang tagay may pamatagaan, no? Tay problema ni sang tagtaganay, damo gining ang nabuyayawan kag na akigan kag na pasipalahan. Sige. Balikan tayo sa action dyan sa kompleto ang detalye sa iya sa mga headlines. Pwede man tayo para sa rin natin si Mayor Dr. Gelson Tobillara. Ano problema man kaya ito ginesyuan sa mundo ng Banwa ka San Enrique nga kuno ang ginapanagtag mga bugas sa isa ka pamilya ito yung pilay sa kilo. Tapos, itong pa kuno nga bugas, NFA, worst, kaya nga ligason pagin sa ibanda, nga nagalagaw kontra sa Banwa, sa San Enrique, ang ginahatag nga, uga, ahay, may paman pa kuno nga ulod, titay, may kikira kayo kisatong personally, si Mayor Gelson Tobillara, nga makapatag mo bisang kadali lang, parte sining mga nagalagaw dirang istorya sa Banwasang San Enrique. Sa number 1, si Mayor Dr. Gelson Tobillara. Mayor, mayong gabi. Mayong gabi, Action Eric, kag mayong gabi man sa upod mo da nga si Action Jan. Oo, kag si Action Elmar. Kag sa tanan nga nagapamati, kag nagamonitor gid sa imo nga estasyonan sa karon. Yes, upod ko man di si Action Elmar Madera, taga San Enrique, ni Mayor. Action Elmar, mayong gabi man. Mayor, ni man, explain na ng abi ni Intuto, may aligasyon nga isa ka pamilya kuno isa ka kilo ginapangatag sang Banwa. Ang uga kuno may paman nga ulod, ang bugas itom NFA. Ano ning sabat mo sila diri Mayor man? Well, actually, before kita na nagtag, sigurado tagid nga meeting ko actually 3 times ning aton mga barangay captain. Okay. Kagin pabalong ang tanan nga mga BHW nila, BNS, pupod sang social workers ta. Isipon kitang balay-balay kung ina nga balay pila ka bilog ang unod dya. Example, ina nga balay bi 4 sila. So ang aton formula nga kung 4 sila, kada tao makonsumo ya sang bugas mga 400 grams kada adlaw. So gapanagtag kita para sa 2 ka adlaw kay kapito kita sini managtag sa isa ka sa 14 days nga quarantine naton mo. Okay. So kung 4 sila ang batunon niya
1.6 times 2, that is 3.2 kilos ang mabaton sing ina nga balay. Kung ina nga balay bipulo sila, butang ta 400 grams man ang mabaton sing kada isa. Kaya ini actually, ang 400 grams, sa medyo dako-dako ni nga tao, hasta sa tigulang, 400 grams. Ang bata nga gamay gida, Okay. 350 grams lang ini. So, shall we say, pulo sila sa ila balay. Times 400 grams. So, 4 kilos ang ila mabaton sa isa kadlaw. Times 2, 8 kilos gidang ihatag ta sa ina nga pamilya sa una nga adlaw nga inog panagtag naton. Okay. So, ini siya, inisip gini kay hindi ta gusto ang tanan nga mga tao nga may ma-lift out kita ang aton sinigin tagaan. Ini mga tao nga class C and D na bala mga tricycle drivers, tricycle drivers ga baligya mga panting ga baligya sa mga lumpia ta bay-bay dra Okay. nga naguntat ang ila pangabuhi tungod may aton kita nga quarantine nga gin-implementar sa Negros Occidental. Okay. So, ang class D, ina nagidya ang wala nagidya ubra. Ti, amo ni nga ginisip naton, kung pilagid bala ang matagtaga naton. So, nagsugod kita sinis ang isa pa kadlaw. Okay. So, nga aton nahatag ni kada balay, amo na siya ang aton ginatugan sa tao. Kag nakapangatag na kita ikadua na nga bisis karong adlaw. No? So, ang bugas, bahala na yung banwa. Kaya gintagaan makita siyang probinsya about 800 bags. Naka-prepare na yung banwa about 3,000 bags of rice para na sa 14 days period siyang pumuluyo sing San Enrique. Okay. So, ang suda naman niya, ginahatag tang otoridad sa mga barangay captains nga sila na bahala, ginadvisean ko sila nga kung ano ang local available products naton, amo na dapat ang aton pakaon nga sudan o kung ibulig sa tao kay kabalo ka sige man diriya ang pangisda sa mga taga San Enrique. Sige man tanong sa mangunguma ta sang ilautan, no? So kung example, ang poblasyon to nga ginahambal niya nga si Kapsiyos nga nanghatag sang ugasang pumiro nga tagtaganay. So ina, no from bugas actually inifay local rice na ni. Okay. Kaya kinabakal sa inifay ang bugas sa local farmers, hindi na niya imported, hindi ni mabaho. Okay. Kaya humay ni pagbakal sa worker sa inifay mo. So pag order sa mga banwa, dayon pagaling sing inifay, daga mo niging kuwata. So ako hindi ko magpati nga may itom nga bugas nga ginapanagtag. Kaya wala man kami panagtag black rice. No? Kung uga ang gintagtag, well, that is only for those days. Nung duwa kadlaw siguro da kung ano, tarangan sing kapitan. But para sa poblasyon nga uga, kagina ang ilagin panagtag, igin-check ko kagabi. May ara sila noodles, kag may itlog. May ara sila kaginang mga kamatis. May ara sila gintagtag kalubay. May ginatag sila kaginang manok tag I think 1/2 or 1/4 kilo kada balay. Okay. So ina siya para na sa duwa naman kadlaw. So sa pinsapina na sa mga tao sang utan manda sa kunano masuportar na ina sa poblasyon lang. Dito sa barangay nayon kagina ang ginpanagtag sing kapitan baboy man. Baboy. No? O may dito man sa piyak na barangay kagina nga kanggod siya ginpanagtag. Mga biplop o corned beef. Utangan nila da miswa, no? May araman barangay nga like sa Batuan, I think ginagtagtag nila uga kag okra kag lain-lain kada barangay. Kay kusing ko kunanong lokal. Kaya nga ako na-advise sa mga mangingisda namon kag mga panting namon, mga manugpanghinas, kung baligya nila sa merkado kag hindi mabakal, kay hindi na mabaligya sa piyak nga banwa mo. Idalon sa amon Department of Agriculture nga lokal, kay ginabakal na namon mga pakinhason, mga litob, mga tikhan, kung may isda sila, baklon man ang isda. Kung may para sample sing di pa nagkagagin nga kalubay, ang hambal ko sa ila mga farmers, ipaulian nyo lang sa inyo bilang nga gasto sa inyo hindi nyo paginansyahan kung banwa magbakal kay panagtagtama lang ni. So mabilib ka Action Eric, ang kalubay ginbakal namon mga 200 o 300 kilos, tag 5 ka pisos lang ang kilo. Baka barato. Ang kamatis na bakal na kami 200 or 300 kilos man,
tagpulo lang ang kilo. No? So paulian lang nga pagkatapos yung quarantine period ni, may kapital sila gyapon sa pagpananom nila. Correct. Kag mangingisda, masuportar ta sige. No, ini bala actually ang aton sa pinsapin ni survival mo, no? Gani. So kinahanglan hindi kita mag ambisyon gid nga namit gid ang aton sudan adlaw-adlaw kay 14 días man lang ni. Kasi Pablo Mayor, magkaong 14 días, baboy, tinubuo ng blat yan, high blood mo. Correct na. Amo na gani nga ginalain-lain man na nila sudan adlaw-adlaw. Sumos lang sa masarangan siyang barangay. Ang hambal ko sa kapitan, kung hindi ka mo gid kung ubos ng inyo, kung jutay na lang inyo calamity fund, request ka mo sa banwa kay buligan makamusing banwa sing bakal ni sudan. Although nga may promesa na kung na sila nga rilisan ko sila sing amount man na para ibakal nila sang sudan sa pinsapin man sila. Gani man. So amo na bala kung kaysa do hindi ta mention diyan na iban nga tao kung anong ginambal nila, which is not good. Dapat ang politika is set aside tani. Oo. Dapat ang tanan nga tao, kung may gusto kita magbulig, ga-appreciate ko sa iban nga tao. Kaya kadamo, managa-donar man sa aton mga barangay. May sa barangay Tabaw Rizal, may mga gadonar dito sila, mga kalabasa, mga okra, no? So, buwas gani, nakabati ko sa jewels ni, ang ila i-contribute man sa barangay, mga tilapia nila. Wow. No? Kaya mo na bala, nagapasalamat ako sa ining nga mga tao. Kaya na-feel nila ang need sa mga tao sa Banwasing San Enrique. So dapat ang may inugatag, mabulig man. Kaya hindi ini masarangan sa aton gobyerno. Ang anong aton purpose ini? Nga para makontrol tani ang atake sang virus sa aton nga banwa kag sa bilog nga Pilipinas as a whole. Ang ako lang yung advice sa ila, nga ang aton program nga hindi kita magwa sa aton balay, kung pwede palang hindi kita magwa maski isa ka tao, kaya kabalo kami kita pass nga allowed sila magwa ni isa sa ila sa pamilya nila 2 times a week lang. Magbakal sa ila kinahanglanon. After that, they go back to their home. Kag magwa sila kinahanglan may mask sila tanan. So, karami isang pumirong adlaw nakita ko, may nang tricycad pa jutay. But sunod nga adlaw, wala na. Kay tabi nilang programa naton nga panagtagtay sa lang kadlaw, gali nakifeel nila nga sige-sige, gali ang aton nga kwan. Tagtagan na Natagtag ni 14 days so kapitugid matagtag ang banwa, ara na ng allocation nga bugas, yun pabantayan ko sa army kag pulis para hindi disturbo ang aton nga mga pundo. Gani. So ara na sa aton nga gym. So actually ang tanan na tagaan nga mga pigado sa Banwasing San Enrique. Very good. By the way, mayroon mangkot ko ko lang may ara ka mo na record pinang yun dira nga PMU kag PUI. Actually, ang gavari man na ang PUM, PUI, so far sa wala pa kita recorded nga PUI nga actual gid. Okay. Ang PUM na mundo do nagdangat wala kami sa 190 mo. Oo, pero may nagagraduate man na everyday, may nagagraduate man na. So ang aton diri nga ma-prevent tani kung may ara nga career dira. Buligan tang aton gobyerno. Hindi kita maghambal nga obligasyon na siyang opisyal, obligasyon na siyang barangay. Everyone should help para nga ma-prevent ni ang pag-spread siyang virus. Para kita tanan makasurvive. Kung tutuod at takiyon ng San Enrique, pilalandi ang makasarang yung patakot siyang respirator. Dutay lang mabuhi sa bilog na banwa, but if we will all cooperate, tanan kita makasurvive sa ini nga crisis sa aton Banwasing San Enrique. Okay. Mayor, before we went up, finally na lang siguro, imo na lang panawagan ka panugyan sa mga tinubaganon na Mayor? Sa tanan nga pumuluyo sang tinubagan, pangayo gid ako sa tanan yung nga kooperasyon nga kung wala man lang kita tinutuyo sa gwa nga importante, sulod lang kita sa aton balay. Gamit kita sang mask, kunara kita sa magwa, aton gamiton gid inang gina-advise sa aton nga social distancing nga isa ka metro kung magbakal kita kada isa sa aton para nga hindi sila malatman ang pagtransfer sa ini nga mga masakit pinaagi ni sa aton laway siling nila ay maiban sa hangin so magmas kita ma-prevent gina nato ng transmission sa among masakit.
So dapat makooperar kita para ining program para sa quarantine sa bilog na Pilipinas aton man maimplementar sa aton banwa, sa aton probinsya nga mag-successful ining handom sa aton nga gobernador kag handom sa aton presidente nga kita mangin libre man ang ginatawag nga masakit nga COVID-19. With that note, Mayor Tobilyara, salamat sa time mo sa Action Radio. Madamo nga salamat man Action Eric, kag Action Jan, Action Ilmar, sabay pa nga ang gabay sa Diyos mangyara gid sa aton pagpangabuhi nga makalampuas kita sa nga crisis ng COVID-19 diri sa bilog nga kalibutan. Mayong gabi sa inyo tanan. Salamat, Mayor, kag good night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Dayabit si Mayor Dr. Gelson Tobilyara, ang Municipal Mayor sa Banwa sa San Enrique, niya nabatian magulanggid. Parte sining pagklaro, yabala sa mga balo ka nagalagaw ni kag nagaguluwa ni sa mga social media. Ining gabi na nawagin sa aton personal si Mayor Tobilyara, niya Action Eric, sa imo programa, pwede ko na kapangayo bisan gamay lang minutos nga mapathago man sa tinubaganon, ini mo nagalagaw sa Facebook, sa social media. Kasi din ko ay problema, Mayor. Ilisin siya kung na kay News Direct. Hindi ginaprobahan News Direct. That's why nga kita kaantagin kag time si Mayor Dr. Gelson Tobilyara, ang Municipal Mayor sa Banwasang San Enrique. Ang interview nato kay Mayor Tobilyara sa San Enrique, kinatulong sa iyo sa karawan sa DTX 500 capsule. Sa imo sa nga pag-exercise, hindi ba kalipat nga mag-detoxify. O gali ang pagtubar sa DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule nagatilo sang aton sinidugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton sining atay. Ini ba nagabulig panubo sa aton sining blood sugar bangod sang organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sila mga taas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, tungod sa diabetes, para ini sa inyo ang katapat. Tumar lang, adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na the Philippine Standard Time, alas 10:04 na. Sa sining bahay sa doon check na nga ito sa sining report na gikan sa ato sa sining mga correspondent. Una ito report live gikan sa may Central Negros. Ang aton sining La Carlota PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa number 1 sa aksyon, Pasimal Binamo sa report press. Mayang gabi, please come in. Mayang gabi, Action Eric, subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Nakalibot kita kagina sa aton area of responsibility diri sa syudad sang La Carlota. Matawhay ang pagbantay sang aton mga katapo sang kapulisan, security unit sang syudad sang La Carlota kag subong man sang traffic enforcer nga nagasuporta sa pagbantay sang dalanon sa pag-checkpoint sa kada isa nga nagasulod sa among syudad diri sa syudad sang La Carlota nga sa diin ang tagsa kasalakyan private kag public vehicles gina ispriyan sang bulong o kon gina agud to nga hindi mag luntad ini ang COVID-19. Nakadiretso kita sa may barangay Ayungon kung sa diin ato man dito ang isa ka boundary nga ang barangay Ayungon support man sang ila kapitan nga Honorable Kapitan Romel G. De Los Reyes nga nagabantay man sa among boundary nga alin dira sa barangay Maaw pasulod sa
Banwa o kung sa syudad sang La Carlota. Sugot man ang ilang pagbantay kag aton man tigayon na interview si Kapitan Ramil de los Reyes kag ngaya nga pahayag aksyon na Eric nga sa diin may ara man nga kabudlayan labi na gid sini sang mga pumuluyo dira sa amo nga barangay. Ari karon ang tingog portion sang interview sang Action Radio sa kay Honorable Kapitan Romel de los Reyes sang barangay Ayungon. Pamatian naton. Na ang amon di ang area ari kita ding boundary sa Ling Road. So may ara nga mga panimalay na binigay sa quarantine pass. Yang ilang household or area ato sa Piak. Bago City na. Pero ang ilang butante kag mapanggawi diri sa La Carlota. So ang ginamando sa amon ni Mayor isipon ang panimalay sa La Carlota. Kada balay isa ka 40 pa. Ginagaan namon ni isa niya way niya problema. Galing ang problema ang dito sa mga piyak suba na mga gabuto sa amon di. Ta kay ti siling nila di sila gabuto iti mo na nga may kabudlayan gi sa amon nga mga sa kapital sa mga opisyal man namon nga kagawa di nga na assignment per area sa mga BSW. Kay nabudlayan sila may sticker. Amon ang problema namon. So kung may ara man lang kami sobra inatagaan na lang namon para wala na lang yung sabad. So mo to ang tingog ni Honorable Kapitan Ramel de los Reyes may kabudlayan tungod ng iyang barangay nasakpan ina siya sa boundary sang Bago kag La Carlota. So may ara gid nga sulusobra suno sa iya ginaatagan na lang agud to nga ang tao makomodaran sining ginatawag nga home quarantine pass sang ginpasar sang aton nga gobyerno lokal diri sa syudad sang sa Negros Occidental. Report live gikan diri sa syudad sa La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Action Night Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report gikan sa may Central Negros. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto yung libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadto iya pamasari na relaksang G. Esteban Building ara na ng opisina sa Life Extension Clinic. At naman mismo sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala, damo mo sa balatian nga na paayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya produkto sang Life Extension, mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi na sa tanang nga bulan sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka text, pwede ka call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, dala produkto ng vitamin D3, katui pamasari. Dala Aksyon, GA Esteban Building, ara ng opisina sang Life Extension Clinic. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action Night Patrol! Aling sa report na Aksyon Percival Villamor, nag-standby sa round number 3, Aksyon Roger Gutiv. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Roger Gutiv, line number 3 sa report. Jer, may gabi. Jer, pasabihin. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa aton siling mga balita magikan diri sa Tangkali sa Action Eric. Pinaka mga observation sa gyapon siling ikatatlo nga daw sa ECQ. Medyo matulotaway man taga hindi masyado gid pasaway ang mga pila sa populoy sa Tangkali sa Action Eric.
Dati ang ginatag nga pronouncement sa alkalde sa siyudad nga karon ang siyudad sa Cadiz nga wala na sa mga person under investigation kag naggawa ng resulta nga initaran ang mga naka-recover nga person under investigation mga 18 tanan kabilog sila fully recovered kag mayara na nga mga resulta nga negative ini sa result sa sining COVID-19 kalakip na itong napatay nga taga-barangay Kamahog isa ka 63 anyos may resulta naman nga negative tungod na ginakasolbaan ini sa mga pila ka mga pumuluyo labi na gid sa mga barangay sa din sila naga-start tungod kay na pagwa na gid kung ano nga mga barangay nga sa din gid nakabig nga isa ka hot zone ang mga barangay nga ini. Pero sa karon why na sa dapat sa kulbano nila mga PUM sa Gapol nga monitor ang mga katapos sa intelligence task force labi na gid sa City Officer of the Heart ang iniman ang mga PUI nga nag-undergo man sa 14-day quarantine sa Gapol sa ila sila nga puluyan at isar nga ini sila ang naka-recover na for assurance nga ini sila ang wala na din nagamatag sa naman nga mga sintoma action ereka. Samtang gina-release na kaina sa kaga ang isa ka persona na sariin gin-preso matapos yun siya ang naghurabog sa ayuda nga bugas kag mga dilata na ginatag sila sa iya sa barangay. Ini ang ayuda sa siyudad gipahagiman sa barangay sariin ginahaboy kag urabog kag may pamuyayaw pa nga hindi makaigo ang amo nga ginatag ayuda sa siyudad sa adlaw nga sa diin may 14 o 16 adlaw alin sa nga pitsa 30 pakanto sa Abril 14 ang ini nga pilali ang 5 ka kilo nga bugas kag subong man may dalaman nga mga dilata nga initaran ang ginapanghatag sa siyudad nga hindi man gani mag-ulang o kung hindi man sila nga amulan ni kundi nga may ari pa ni nga sunod aksulereta. Pero sa kay kagawad Ginabritanya ini si Ronald Villafuerte iya ini nga ginpanakop bangod kay nalainan gid siya sa acquisition sini sa ini aksulereka ang maghurabog sa sining ayuda na bugas kag nagapamuyayaw pa. Kuliara na sa bangko, ay napabutang kami bangko sa Purok President dira namon. Kason, pag-abot na akon sa iyang kay ginapictura namon no, makareceive. Pag-abot, nang nakita kagid sa nga ginhablot siya ang sako, kay siyang pinakaulihi bala. Nang sa isa ka sako, ginhablot yung sako nga may bugas, dohurabog bala sa ipertahan niya. Kaya nagsinggit niya, hindi po takagutay nga bugas yung pangatag na kay Gon sa amon panyag sa amon ni Tara 14 days. Kaya mo po nga doon nairita ko bala. Sigpasalamatan pag sinig ko nga may ara ka mo. So, tawagan ni Kagawad Britanya sa Kagawad Ginabritanya sa pulis kapag katapos ang tunerik, ini ang ginakop. Pero sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mancito nga ang i-apply nila sining kaso o kung rason kung i-detain na mo ang alarma sandal. Gin-interview na ito si Kagawad Ginabritanya kung bala ano ang iya sining plano kung bala iya ini nga pailan sa kaso aksineric ginimo sinisaya kahit may araman nga dapat i-aksyon ang Kagawad pero sa masaya patawag na niya sa barangay kag papirmahon din kag magliwat sa dira na kag pailan sa kaso kay tagi papirmahon gisan niya nga kuan kay kung magkuan na sa simpre violence against women na nahimo niya mo other case bala sa violence against women sa officer ko ya bala nga daan si daw na insultog kubla sa officer gapon. Tamo pa tao. Daso ma-file ka sa iya dari kasol, hindi na? Hindi na lang po yung file siya. Kanaluoy man ko. Naluoy man ko si Kagawad Ginabritanya Senereka, sa siniga persona kay Ronald Villafuerte, sa gaya pasidyatlist na siguro na tagamo ko na dudla naman niya. Bagod man sa
Katabo nga tigil preso siya, bangod sa pagurabog, ya sinisang bugas nga demand niya nagkakadapat. At kung mawagin man nga may ara nga mabaton, dapat batunon, sa pasalamatan, kaya kung may ara pagkindadakon sila, kaya may second transpoman, may third transpoman, may fourth pa yan siguro na, kasi 14 diya sini, tigil man makaigo ina ang 5 ka kilo, kag 3 ka mga dilata, may habon, kag may kape pati mo, gagi na lakot na reaksyonerek sa sining ayuda nga ginapaghatag sa gobyerno bagod nga ara kita sinalom sa sining inan sa community quarantine. Dami mga tao nga buisit, no? Aga bagod sang prescribed hour nga 12 oras sa pag-detain kini sa iya. Sa piyak na bahin, gibulabog sa kapulisan ang bulangan o kontari-tari naman nga salihin mo na nili kakatabo pero pahibo Japon sa pagpabulang ang pinaka mga kilala tali kag ginendorse gid sa bayan kang kapulisan ining mga fighting cock kung nakuha gid sa mga kapulisan ng mga fighting cock inopresyonan ini sa kapulisan sa direktiba ginatagba ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito sa bayan sa Hacienda San Pablo sa Barangay Bangkerohan. Daliin ang tatlo tanan ka mga fighting cock ang datigan nga ma-recover pero ang mga tao dito ang nagpalalagyo sa mag-abot ang kapulisan. At least ini ang mga binulang na inakunareka ang napauntak ng kapulisan tungkol nga ang COVID amoya ang focus pero dapat hindi magagulo ang mga tao dapat hindi iya mag-tipon-tipon ang mga tao pero sila ya nagagwa kag tipon yapon labi na gining pagpabulang. Kakatapos sa naton nga balita isa direk ka persona gindakop man sa katapos sa kapulisan sa bahin sang Banwa sa Marapla ang police assigned sa warrant section upon man ang CIDG Bacolod field unit ang nag-indosar sang isa ka persona gikilala kay Jigo Solmayor. Jigo Solmayor, 24 anyos sa edad, kag residente ini sa Hacienda sa Cambucao, sa Barangay San Pablo, Marapla, Negros Occidental, mga alas 6 takna, kaina sa aga, o alas 6:30 takna, kaina sa aga, karoon na Abril 1, inisya ang gidakop by virtue of alias warranta. Kaga ginaristar inisya bangod sa kriminal nga isang krimen nga sininga ginimo ang krimen nga murder ang natubang nga kaso. Ang warrant of arrest by criminal case number 5161-C Nobel recommended ang ining kaso gilisyo sa RTC Branch 16 nga ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang executive judge sa RTC Branch 60 Cadiz City Branch. So, sa report nga dira siya sa Marapla nagapanago amo nga patigayon nga madakop man ang CIDG Bacolod sa pag-augment man sa kapulisan diri sa may siyudad sa Cadiz. Ako na yung mga balita aksiyonary kasi madulong sila matinion sa atol sila madulong sa mga balita kaga mga informasyon. Tama na tagapon na si Kapal Diaz, sumugman si Mr. Jonathan Diaz, Suto Julie de Ibasangko, kung kada kay Big William Prias, kay Paring George Gonzaga, kay Ma'am Gina, kay retired SPO for Lando Alvarez. Direkta sa kulamdakan sa siyudad sa Cadiz na sa balita una sa aksyon, ini sa aksyon from the Ergutim Report. Kabacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina sa Radyo Ergutim live report gikan sa Northern Negros. Ang atos ring akati sa PNP Correction. Iyak na list ko ng mga PM Brother sa aton nga nagkalantaw sa atos ring live streaming. Si Melanie Pablo Mancia, si Idol Ojorly Moore Otaner, si Josel Berry, sino pa si Jospine Espina, si Melanie Pablo Mancia, classmate Noel Ostras,
si Albert Kaluoy, Beth Sibanta, Romeo Balatiria, Maribi Kaungka Tubalado. Gapamati mo sa ito, no? Galanta sa Facebook Live ta. Mapisan nga Chief of Police sa Ibi magkaroon na, my good friend, Police Captain Wilfredo Binuman Jr., Ging Alib, Miss and Mrs. Franco Talion and family, kay Manny Loquias, Jordan Monturio, Arjana Misias, R. December Jaga, si Watts Kikay Trujillo, Buddy Labrador Jr., Discotido Nancy, Jennifer Tumbagahan, Araman si Kurt Russell. Amelia Ripuras, kinatamyawi lang. Lourdes Blaser, Anthony John Sabilio Siblano, Zamora, Merlin, Ariday Kapunong dira sa Valladolid, kay Bomboy da may gabi kay sa kabataan sa makapuhanda, Jane Salcedo, Ana Marie Blancia, sa kay Louis Wall. Hara ka pamati si Louis Wall. Nga ko nga kwan nga barbero. Rowena Doronila Noble. Sa kay Mayi Jaros. Sa kay J. O. Tirab, Lourdes Blaser, Mrs. Loie Di Paula and family, Dunganon Boys Tra, may gabi Darwin Providoda, sa kay Joy Macauling, Dante Ves, Tidini Jonah, Lourdes Blaser, Eva Vale, sa kay Enric Sofia Lavalle II, Regine Jimenez sa Tongkwa, sa kay Juji, sa kay Cherry Pie, Joy Macauling, Eden Delfinado, T. Miralies, Carlos Miguel Plana, sa kay Marvin Rodriguez Tan, oy Toto William Frias da, kay Nang Silin Frias, kay sa kabataan dira may gabi, no? Ayon sa Toto William. Mary Grace Britannico, Rona Grace Gasendo Grasparil Istoya, Ani Villalba Flores, Mark J. Soloxin, Toto Marvin Rodriguez, tanda may gabi si Toto Mark J. Soloxin, Rodora Syuko, sakay Toto Ed Lumugdang, kay Madam Karen Tahang Langit na may gabi sakay may Jaros, ano? Sakay Dino Swanke, Ed Esmapa, sakay Kimmer Mamon, Madam Marcia Coral, sakay Donna Bores, JP Ahina, Elizabeth Maraca Gamara, Roger Montalvo, sakay Inday Janil Hosal Ayuna, sakay NG Biason, paring kenano sakay dira sa Tokyo, Japan may gabi Remy Marfil Taconloy Jr., Jocelyn Libuon Dispoho, kay classmate Merly Dolido Magallanes, Lelevet Nenya, Bong de la Paz, Alma Lama, Dominic Ann Pagonsan Tingson, Gary Tingson Hilarman Rosales, Bongbong Ligaspe, Lenny Salarda, Glinard Antiporta, Hel Ranjin, Romo Parsaportiaras Calbosi, Kenneth Vallejo Raman, retired Police Colonel Placido Hintoleyo and family, Toto Nelson Tahong, Ayan Fred Solas, Liz Buenaflor, Claudia Rossini Servo Iliaga, Efren Casipi, Elaine Trespices Pabianya, Archie Dicena, Marvin Togle, SB member Henry Boy Gregas, Madam Alma Gregas na may gabi Lani Treval,
Jo Marie Formentira, Josepina Locsin Hirato, Ryan Piscadora, Jonalyn Hilia, Juvin Gonzales, Dakal Munena, Judith Ijosolo, Lani Tolentino, Edna Pilia, Franz Ryan Artus, Vil Vinjuana Postrado Magbanwa, Emmy Plantilla Gabriela Bilar, Archie Dicena, Sakay Zent Brokovich, Roger Sanglap, sakay kay Nonoy Anotse, Ryan Piscadora, Piscadera, Aldi May Calixto Gundao, sakay Elaine, Oliver Plana, Inday Blasa, Rizaldi Yatansa Agustin, Bingbong Lee, Danny Mondihar, sakay Rojolin Ribatado, alias Alex Alfabeto, Franz Ryan Artus, Cristina Tolentino Sotavento, Jewel Bordon, Ryan Piscadera, Eric Pasilan Boyson, Alvin Velasco Cuenca, ako na kumpare, Maria Lisa Himuranyon, Benito Magbanwa, Rinaldo Poderoso, Roderick Cornelio, Yuli Entrata Praca, Henry Saradan, Joven Gonzales, Cristina Tolentino Sotabinto, si Jeremy Janlu, amigo ko. Mark Anthony R. Police Station 6, Makay, na ni Captain Bonilla, may gabigid ha. Monet Rans, sakay Rafi Joy Jokson, Likisa, This Berlin, Galimba Morina Nards, sakay Sir Benji Hiron, Raquel Di Maala, Gladys Trabadillo, Arcel Villarin, Jumel Murillo, sakay Jimela Magalona Borniso, Nelson Calmirin Alfonso, Ebony Butcher San Jimani, Jonathan Banyes, si Ramski, Rosalie Elizalde, Maria Los Grijaldo Macunat, Trexie Gilab, Julie Pahilagaw Tigbawan, Oliver Plana, Aris Iligan, Orlin Vergara Hinsole, Rebecca Garado Sorilia, Marilo Gracia Lapitande, Shirley Mandate, sakay Maria Elena Diiret, Jonathan Vargas, Leonora Bernal, Ana Teresa Portillo Esigto, Mon Lopez, Rex Mas Bacolod, Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, San Qatar, Philip Laurente, Marilo Garcia Lapidante, Jocelyn Calamaan, Joy Jolin Siason Maalat Selvi, Alin Transporto, Kenneth Valencia, LJ Hulingo, Piaping, sakay Tahuna Ruiz Amar, sakay Floredit Duario Garinganao, sakay ninyo Christopher Redfield, Roy Beltran, Mrs. Jodel Calves Pamposan Family, Leia Catalonia, Jennifer Bidua, Ana Texon Guarin, Maki Jasnis, Aldrin Limaco, sakay Jan Langusta, Jenny Gabi Panizales, Barry Colodo Itorsita, Nemia Piedozzi, Archery Alipato, Lisa Joy Ilon Amoroso, Elicher Santa Maria, Fons Espino, Mike Nolan Carbiliedo, Mr. and Mrs. Lilia Cagramon Taton and family, Mr. and Mrs. Remo Tampipi and Clarita Tampipi and family, Toto Clark Tampipi, sa Garden View sa Division Barangay Tangob, Kaporok-Orok. Kay Mr. Edwin Pinida,
Remy Villamorso, sakay Junior Alcantara, ang kapitan sa Barangay 12 and family, sakay Marianito alias Bambi Istores, Kisha Luis Subaldo, Chuck Emmanuel, Luna May Britanya Calyado, Janel Mendres, Jacob Ramina, nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol. Kay Carl Reese, Mary Ann Clan, nogda may gabi bisa Mrs. Lonsky Didulo, Sampo Jaira, United Arab Emirates. Sa kay Aldi May Calixto Gundao, John R.L. Maringal, Reynor Gallego, sa kay Grace Britannia, paurok-urokin sila. Pamati sa Action Night Patrol program. Manong Mario, kamanang Linda, Berdy Frado, mayong Gab-Igid, kabayal na nga paurok-urok. Sakay Humberto Yelo Manaho, mayong Gab-Igid, no? Humberto Yelo Manaho, Bing Manaho, no? Kapurok-urokid sa Action Night Patrol. Mr. and Mrs. Raymond Alaracon Sagal Jr. and family sa Purok Rosal, Barangay Tangob, Barangay Purok Santol, Barangay Mandaragan, nga pa urok-urok yun, no? Si Geraldine Rigala. Nagabidala kay Geraldine Rigala. Ka pa urok-urok yun pamati, no? Purok Riverside, Zone 3, Edin Olarte, kag sa pamilya Tinero, Sayam, Bugina. Kapamati, kita rin kay Ninyo, ihado ninyo Bugina. Manino'y maigi mananit Chari sa labasyon da, may gabi-igid, no? Manadala nga pagpaurok-urok. When we come back, balik ka report ni Action dyan, pagkatapos lang sa importante nga mga pahibalo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Balik dire sa ato pabalakat mga bidala sa kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez and family, sa kay Mary Ann Clanog, sa kay Janil Mendres, sa kay Agustin Barayoga, Jean Britanya, Sally Auki Di Sosa. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John Diaz, sa balik ka report. John, please come back. Actually, kina-follow up natin ining isa ka report bala kay may isa ka babae kay nasang hapon dira sa area sang Bangga o Komportutong sa may barangay Felisa bala diri man sa syudad sang Bacolod ginaabuyan yan isang malain nga tinaga ang aton nga mga kapulisan. Doon short dugin buyayaw ya bala sa direk.
this kay net gulo sa pulis, ini sa gindala sa may police station, dra sa may area sa police station number 10. Kay gini ang gin preso ginila kag natarana man nga pasakaan sang kaso. Kay tinatabo dre ini nga babae ang ginkilala kay Lisa Panisa, 42 years old, sa nga Purok Tutong, Barangay Felisa, Surad naman sa Bacolod. Nga nakita ni nga si Panisa nga nagbakalabi sa nga piladra kapag kaputang sa Kamarigyan. Wala sa blasok-sok nga face mask kabulkas area dira sa station number 10 pagdila kay stricto sila kay ginamandoan sa vice ni Police Captain Armelin Vargas nga strictoon para magsunod ang mga pumuluyo. Okay. Gin para pati posible sa police gin sa YAB nga mo nabi nga wala ka face mask do na nga kay kuno ining babae actually kasi sabay lo ginabuyan niya sa malain nga tinaga ining pulis sa tubang pa mismo sa pila ka mga barangay officials nga dra mismo naka-assign sa area sa bangka at ang ilang nga check up point actually mo nga ginapatigayon karon ini siya preso sa custodial facility sa police station number 10 kaso diri nga resistance and obedience an agent of personal authority direct assault kag oral of defamation ang ipasaka kaso batok naman sa iya actually gina-check diri kay sa mga gabi ongoing pabi ang meeting sa mga chief of police bila sa may Bacolod City Police Office why nato na nga daw na bot si Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa police station number 10 kay kuanta natin naton sa tani na sa statement ni Angus Dre kaya hindi wala paguror tapos ila din nga conference with CDB niya sa Action Erect gabi na ba? Yan, gabi na sila nag-start meeting actually. Nakakawalan ng Vargas, ganang is either tomorrow or depende sa mag-answer natin sa official state may angot kay Dre. Balik nagigiyan sa bato, tulibot sa Bacolod Action John Diaz, o sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa mo sa report. May gabi nila sa kay Jose Alan Braza. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa Limano Nagsalit Patrol Program sa Martes nga edisyon. Magkatakop ini temporaryo balik ini buwas. Last 9:30. Ako na last 9. Toto balas 10:30. Ato sa mga patrol, unit reporter sa action. Nga nagpalakad, ikakabay sa action para si Val Bidamor. Roger Gutib, John Diaz, na naikarama at piloto sa Patrol 3 na para Patrol. New Center Action on Defensor with Action Eddie Laboso. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Badara, back up si Ricardo Nagbanwa, back to back si Ricardo Campaner with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Balakay, Talok Sila sa Bago, Broadcast Engineer Bernie Vilacana sa Batang Suay, back to back si Security Guard Rene Cordova. Kasama Station Manager Action Ronald Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lakad ang Urbana Action at Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado ka naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista, yung magalipat atis magtulog, magpangamuyo, siya papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilkakwarpo sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radyo. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila